Uya na naman kita mga tugang sa simanahantang programa. Sa satuyang pagpuon, inot na pagpaabot ko nin pamibi asin pagmauot nin marhay na kamugtakan sa mga nadanyaran kan pagtuga kan Bulkan Taal. Daiman bago sa satuyang rehiyon an pagtuga nin bulkan sa panahon na siring kaini. Lugod, maganduyog kita sa anuman na paagi. Siring sa nakatudan ako si Vic Nierva, asin sa liwat, danay ang sakuyang pag-alok sa Indo Gabos, na paurugon pa ang paggamita kan sa diritang tataramon. Sa harong, sa tinampo, sa eskwela, sa trabaho, sa inpaman, kun kaya madyana, magbikol kita. Ipanagos tananggad ang pagtukarta kan pagbabago sa baybay kan mga katanog sa mga tataramon na orihinal na Espanyol alagad nagsagum na sa Bicol. Ini esensyal hulita pagkadakol-dakol nin mga tataramon ang winalat sa tuya kan tataramon kan mga kolonyalista. Sa kabtang na ini, duwang katanog liwat ang sa tuyang pag-uurulayan. Ini ang Q o Q asin man ang R o double R. Paano tababaybayon sa tataramon na Bicol? Enot ang letrang Q o Q. Gamit ang satuyang mga susugan, uya ang inotang panundon. Ang Q subuot babaybayon na K o K pag ang tataramon sagom na sa Bicol. Kaibahan naman digdi ang mga katutubong Bicol na binabaybayta sa paaging Espanyol. Tanganing urugtang masabutan, uya ang mga halimbawa kayan. Simple sanaan panundon mga tugang, tandaan ang letrang Q sa mga tataramon na Espanyol na arual daw tanang gamit sa Bicol, babaybayon na letrang K. Ang ikaduwang katanog na temata sa kabtang na ini, tubong Espanya nanggad ini an R o dobleng R. Lain pa ini sa R na regular na R. Kadakul man ng mga Espanyol na tataramon na igwa ka ini an winalat sa Bicol. Ano an panundon dapit digdi? Simple sana. Ang double R magiging saro na sana. Paano ta ini gigibuhon? Linawon ta sa paagi kaining mga halimbawa. Labi ka simple, ang double R magigisa ng single R. Bako ka ng aburido, kundi aburido na sana. Kung igwaman iyan pagkakaiba. Iyan mga tugang ang satuyang adalan mo niyan sa kabtang na ini. Kung igwa ka mong mga hapot, paglinaw, tuyaw, reaksyon, suhestyon o ano paman na ikakarahay kan sa tuyang programa, mag-email sana sa magbicolkita@gmail.com o mag-PM sana kaugmahan mi po na pag-urulayan ta iyan. Igwa po kita nin paisi sa Gabos an magbikol kita nakikisaro sa pagdara sa Kabikulan kan inot na Burabod Musika Music Camp nagigibuhon sa Pebrero 23 sagkod 27 sa syudad Canaga. Bukas ang Burabod Musika sa mga Bicolnon na musiko asin kompositor. Magpadara sana kan sa indong application sa link na nasa screen. Bisitahon man ang Facebook page kan Burabod Musika. Gabos ini para sa pagpatalubo, pagpahiwas, pagparambong, pagpararom, pagpagayon kan musikang Bicolnon. Sa liwat, ako po si Vic Nierva. Next week, halat ko po kamong liwat sa saro na naman nakabtang kan sa tuyang programa. Dakulang pagpapadyos mabulos po sa saindong paganduyog asin pakisumaro. Kaya urog palugod na minakusog ang samuyang pag-alok sa Gabos. Madyanan ng God, magbikol kita.